Hola, ¿cómo están? Espero que tengan un buen día. Bueno, como saben, en el día de hoy les voy a estar enseñando cómo hacer el slime. Bueno, acá van a necesitar un recipiente, cucharita, cualquier jabón líquido, que yo lo tengo acá. Okay. Y van a tener plasticola. Bueno. Cierto, yo voy a grabar acá. Acá está esto. Está todo más bueno y encima no se nota la moto. La cola la tengo acá yo. Ahí tienen que... No sé si se enfocaría bien. Acá. Ay, no sé cómo grabar. Bueno, acá tengo que poner esto para que ustedes vean. Bueno, acá van a tener que echar la cola blanca o fría. Ay, no sé. Bueno, chicos, perdón si lo ven, pero esto me va a hacer caer toda la cola. Y bueno, van a tener que revolver la cola fría o la plasticola. En mi caso tengo plasticola. Ahí está. Y acá tengo toda la plasticola. Y van a ir echando poco a poco el jabón de a gotitas, digamos, no de a gotita, que quedaría re feo, de a gotitas. O de que sean no poco a poco ni nada de eso, de a cucharitas o de chorros. Y tienen que ir revolviendo muy bien. Y colorante, que es opcional, como yo no le eché. Y lo dejé blanco porque tengo mucho colorante alimenticio, pero como no le quiero echar colorante alimenticio, lo dejé blanco porque no tengo ninguno blanco, así que este es el primer slime. Lo tengo blanco. Bueno, era mi hermano. Bueno, chicos, y después, una vez que ya le echaron demasiado almidón, bueno, esto sin bórax. Y mi mejor amiga se fue recién se acaba de ir. Y bueno, como saben, está cayendo un montón de agua. Y todavía no tiene que quedar lime. Cayó un montón de agua porque le puse mucho almidón. Se mojó todo, así que no importa. Porque van a echar de vuelta y van a echar otro poco más. Me solté. Esto se va a hacer slime. Voy a tomar un slime así. Y ahí está súper bueno. Ok, muy bien. Cuando vean que esté la consistencia es como masa fea. Bueno, ya en los comentarios ya participaron unos 5, no sé cuánto, así que primero tengo que llegar a los 10 suscriptores y puedo decir quién se va a ganar y quién no se la va a ganar. Pero igual, cada uno puede. Yo tengo la computadora y me dicen quién gana o quién no gana. Pero la computadora lo dice. No se van a poner a discutir porque ganó otra persona, ¿no? Porque vi un comentario que uno me está diciendo
porque yo algunos comentarios borro cuando dicen yo participo y nadie lo puede ver, o lo pongo en privado que yo solo no me los puedo ver. Y bueno, no sé quién va a ganar al final, no sé quién va a ganar. O la compu lo va a saber, lo sabe y lo va a decir. Y ahí tienen que ir y agarrar otra cucharadita. Ok, y esto lo tienen que ir amasando con la mano. Ok. Estoy echando cucharaditas. Ok. Ay, me salté demasiado. Ok, puede ser cualquier jabón líquido. Yo ahora le voy a decir qué jabón es. Es el Zorro. Ah, no, Vívere. Zorro alemán. Bueno, es Vívere. No importa qué marca sea, puede ser Zorro, Vívere, Ariel. Y el slime le va a quedar. Miren, le eché como un montón y quedó re chiquitín. Me parece que tiene que echar mucho porque si ponen un poquitito, una cucharadita chiquitita, le va a quedar así. Miren, yo le eché como 2 puñados de... Vale, eché... Todo esto es una plasticola, no sé. Y miren, sale un montón de agua. Al apretarlo, que ustedes tienen que apretar mucho. Y tienen que ir haciendo así, no importa que se las rompa porque después se les va a hacer. Y yo con la cucharita lo voy a aplastar con el slime. No sé quién se lo va a ganar. Miren, cuando ya lo sequen le va a quedar una consistencia así, pero todavía no se ha hecho porque falta un poco más de plasticola. Y me salpé de vuelta. Le pongo un montón porque sale mucho del pico. Ay Dios, por favor. Gritan todo acá, o sea, no sé. Bueno, yo acá hice un slimecito aparte porque metí los dedos todos con... Y este queda duro, así que así no va a quedar el slime. Muestro ponerle que va a quedar más o menos a este, pero esto, el slime este no va a quedar duro. Solamente que este va a estar estirable y todo. Y este, no, este va a estar así, va a tener casi la mejor consistencia. Horrible sería el slime. Bueno, y van a tener que ir poniendo así. O sea, ahí bueno, no sé. Muy bien. Miren, no le puse ni almidón ni nada y se chupó todo porque el coso que le eché antes por eso los estiraba y ahora le vamos a sacar. Mira, primero vamos a tener que ir haciendo así todo. O vamos a echarlo mejor en la mano porque seguro que el plato tiene como... Miren, no tiene nada y... Esto...
O si vamos a dejar un poco, a ver, lo voy a poner acá y vamos a ver este reposó y no sé. Ah, ya lo tenemos el otro lado. Y ustedes van a tener que ponerse toda la mano plástico y poniendo así. Y bueno, y van a tener que ir haciendo así y después no la tienen que revolver con la cucharita por el tema de que la cucharita tiene almidón. Y miren, si no, igual, no sé, con la cucharita, si lo revolves con la cucharita, tiene, no tiene nada, pero como que lo tienen que amasar mucho. Si lo dejas así sin amasar, se pone medio feito. No sé. Y va a quedar super slime, pero y ustedes tienen que ir de bajo. Sí, es que te lo puse en la mano, que se echastraron toda la mano. Bueno, a todos, si quieren ganar el sorteo o van a tener una oportunidad, o no sé, de ganar el sorteo, falta más todavía el slime. Bueno, tienen que ponerle me gusta a todos los videos y compartir, que todos sepan, todo el mundo sepa. Y que se suscriban y van a tener más oportunidades de ganar. Ahí se despega. Bueno, y así les quedaría el slime y cada vez que le pongo más, no, se va a estirar más, se va a estirar más. Y bueno, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. No te olvides de suscribirte, comentar y compartir los videos a todo el mundo. Y que le digan a todos que se suscriban a este canal, que está súper mega divertido. Y bueno, esto ha sido todo por el video. Hasta acá llegamos y bueno, bye. Ahora le voy a decir, ahora los corto al video y así quedaría. Bueno, bye.